Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Pada hari ini, kita berseminar antarabangsa yang diadakan oleh program Akidah dan Agama Fakulti Kepimpinan dan Pengurusan Universiti Sains Islam Malaysia. Seminar ini adalah seminar yang ke-10 kalinya yang diadakan oleh program Akidah dan Agama. Tajuk yang saya bentangkan adalah Ahli Sunnah wal Jamaah, sejarah dan pemaknaan. Setiap golongan atau kelompok puak dalam pemikiran Islam masing-masing mengklaim bahawa golongan mereka saja yang benar dan betul serta selamat akidahnya. Oleh kerana itu, dunia Islam sampai sekarang ini masih disibukkan kepada hal-hal yang sepatutnya tidak lagi diperbahaskan. Di antaranya persoalan siapakah yang dimaksud sebagai ahli sunnah wal jamaah. Adakah mereka yang bermazhab Asy'ariyah, Maturidiyah, atau Salafi, Wahabi, atau Syiah dan aliran-alirannya, Imamiyah, Zaidiyah, dan Ismailiyah Al-Batiniyah. Terdapat dua hadis yang dapat dilihat untuk melihat asal-usul penamaan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hadis pertama, riwayat Abi Hurairah, "Iftaraqatil yahudu ala ihda aw isnataini wa sab'ina firqah, wa tafarraqatin nasara ala ihda aw isnataini wa sab'ina firqah, wa taftariqu ummati ala 73 firqah, kulluha fin nari illa wahidah wa hiyal jamaah." Maksudnya telah berpecah kaum Yahudi menjadi 71 atau 72 golongan, dan telah berpecah kaum Nasara menjadi 71 atau 72 golongan, sedangkan umatku akan berpecah menjadi 73 golongan, semuanya akan masuk neraka kecuali satu, iaitu golongan yang berada dalam Al-Jamaah. Hadis ini direkod oleh Abu Daud nomor 3980. Hadis kedua, riwayat Anas bin Malik, "Taftariqu hadhil ummatu ala 73 firqatan kulluhum finnar illa wahidah. Qalu wa ma tilkal firqah? Qala ma ana alaihi al-yawm wa ashabi." Maksudnya, umatku akan berpecah menjadi 73 golongan, kesemuanya akan masuk neraka kecuali satu golongan sahaja yang selamat. Kemudian para sahabat bertanya, siapakah golongan yang selamat itu? Rasul menjawab, mereka adalah golongan yang mengikuti apa-apa yang aku kerjakan dan sahabat-sahabatku. Hadis ini direkod oleh Imam At-Tabrani nomor 4886. Sejarah Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi kalau kita melihat kedua hadis tersebut, maka kita akan menjumpai teks hadis di atas sebuah kalimah al-jamaah dan ma ana alaihi al-yawm wa ashabi. Kedua, polemik ulama tentang kesahihan hadis. Jadi kalau melihat riwayat Abu Hurairah, dan ini dalam kitab Sunan Ibnu Majah dan kitab Ahmad bin Hanbal. Jadi hadis ini tiada rekod dalam hadis sahih Al-Bukhari. Oleh kerana itu, majoriti ulama mengatakan hadis tersebut adalah sahih di ghairihi. Jadi ulama banyak yang mempermasalahkan hadis tersebut sebab hadis tersebut seakan-akan tidak begitu tepat. Bahkan ada yang mengatakan hadis tersebut adalah hadis yang dhaif. Di antara alasan-alasan mereka adalah penentuan golongan itu sendiri agak susah dan tidak tepat.
Oleh karena itu, kalau kita melihat kitab-kitab turas, akidah, jadi kitab Al-Maqalat Imam Asy'ari sendiri menghitung bahwasanya firqah Islam ini lebih daripada 100. Kemudian kitab Al-Milal wan Nihal menghimpunkan firqah ini ada 67 golongan. Kemudian Ibnu Hazm sendiri dalam kitabnya Al-Fisal mengatakan firqah Islam ini hanya 5 saja. Kemudian daripada aliran Mu'tazilah sama dengan apa yang dikatakan Ibnu Hazm, yaitu Al-Qadhi Abdul Jabbar mengatakan firqah itu hanya 5 saja. Dari sinilah bahwasanya hadis ini memang agak susah untuk memberikan satu ketepatan angka tentang jumlah atau bilangan 73 golongan tersebut. Kemudian riwayat yang kedua daripada Anas bin Malik itu direkod dalam Mu'jam At-Tabrani nombor 4886. Dan tentunya kalau bagi Syiah sendiri, riwayat ini memang tidak ada dalam kitab-kitab hadis mereka. Okey, jadi kalau kita melihat pandangan ulama tentang hadis ini, maka hadis ini majoriti dikatakan sebagai hadis yang sahih li ghairihi. Jadi bukan sahih li zatihi. Sekarang kita melihat penamaan awal istilah dari Ibnu Abbas sebenarnya perkataan Ahli Sunnah wal Jamaah. Ibnu Abbas adalah sepupu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal ini dinyatakan oleh Ibnu Katsir dalam tafsirnya yang bertajuk Tafsir Al-Quran Al-Azim. Beliau menguraikan makna surah Al-Imran. Yauma tabyattu wujuhun wa taswaddu wujuh. Di mana pada hari itu ada wajah yang berputih, putih berseri, dan pada hari itu ada pula wajah yang hitam muram. Dimaksudkan pada hari itu adalah hari kiamat. Wajah-wajah ahli sunnah wal jamaah nampak putih berseri-seri. Itu teks daripada apa yang di dalam kitab Ibnu Katsir. Haina tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jamaah. Sedangkan wajah-wajah ahli bid'ah dan golongan yang sesat, nampak wajah mereka itu hitam muram. Dalam teks dikatakan wa taswaddu wujuhu ahlil bid'ati wal firqah. Okey. Sekarang definisi Ahlussunnah Jamaah. Ahlun berarti keluarga, kerabat, famili atau pemilik. Sunnah adalah pedoman hidup Rasulullah SAW dan para sahabatnya, baik berupa ilmu pengetahuan, keyakinan dan kepercayaan, ideologi, perkataan, ucapan, perbuatan praktikal, dan ajaran-ajaran sunnah tersebut wajib diikuti dan ditaati oleh umat. Sementara Al-Jamaah adalah kumpulan. Raghib Al-Asfahani berkata, Al-Jamaah adalah menghubungkan sesuatu dengan lainnya. Maksudnya menghimpunkannya. Dari sini kita boleh rangkumkan bahwasanya maksud Ahli Sunnah wal Jamaah adalah mereka yang mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sunnah para sahabatnya. Hakikat Ahli Sunnah sebenarnya bukanlah sebuah golongan, mazhab, firqah dan sebuah persatuan. Sebab apa? Sebuah golongan, mazhab, firqah dan persatuan memiliki pendiri atau muassis, atau sekurang-kurangnya ada yang memulakan perjalanan organisasi tersebut atau perjalanan mazhab tersebut sehingga memiliki ketua, pemimpin atau pengarah. Namun Ahlussunnah wal Jamaah tidak demikian. Ia tidak memiliki pendiri, tidak memiliki ketua dan tidak memiliki pemimpin. Jadi beza dengan aliran-aliran yang ada seperti Mu'tazilah didirikan oleh Imam Wasil bin Atha. Aliran Asy'ariyah didirikan oleh Al-Imam Abu Al-Hasan Al-Asy'ari. Al-Maturidiyah didirikan oleh Imam
Abu Mansur Al-Maturidi. Jadi Ahlussunnah tidak demikian. Oleh kerana itu, Ahlussunnah wal Jamaah pada hakikatnya merupakan satu manhaj, metod, konsep, cara dan pijakan pemahaman, iaitu pemikiran agama yang mengandung aspek nilai yang mulia dan murni. Oleh kerana tidak ada yang boleh jawab tentang siapa pendiri dan pemimpin Ahli Sunnah, oleh kerana itu saya katakan bahwasanya Ahli Sunnah bukanlah golongan, melainkan Ahli Sunnah itu adalah sebuah manhaj. Okey. Ulama berbeza pandangan tentang yang dimaksud jamaah dalam hadis iftiraq al-ummah yang mengandung ayat al-jamaah. Satu, mereka mengatakan al-jamaah itu adalah yang mengikut panduan para sahabat saja. Kedua, ada lagi kumpulan ulama mengatakan mereka itu adalah ulama hadis dan para imam mujtahid. Dan ada lagi maksud daripada al-jamaah adalah as-sawad al-a'zam. As-sawad artinya sesuatu yang berwarna hitam dalam bentuk plural, sedangkan al-a'zam artinya besar, agung, banyak. Sehingga as-sawad al-a'zam secara bahasa artinya sesuatu yang berwarna hitam dalam jumlah yang sangat banyak. Nah, sekarang kita masuk kepada inti daripada kertas kerja yang saya bentangkan. Oleh kerana Ahlussunnah ini adalah manhaj, metode, maka siapakah sebenarnya golongan yang sesuai dengan manhaj Ahlussunnah wal Jamaah? Di sini ada pertikaian, di mana ada 3 kelompok dalam pertikaian ini atau ikhtilaf ini. Yang pertama mengatakan Ahlussunnah wal Jamaah adalah aliran teologi Asy'ariyah dan Maturidiyah saja. Jadi ini adalah pandangan banyak ulama. Seperti dalam kitab Miftahus Sa'adah. Begitu juga Imam Az-Zabidi. Begitu juga dalam syarah Al-Aqaid An-Nasafiyah Lit-Tabtazani. Jadi kesemuanya mengatakan Ahlussunnah itu hanya 2 aliran saja, yaitu teologi Asy'ariyah dan teologi Maturidiyah. Golongan kedua atau pandangan kedua mengatakan yang sesuai dengan manhaj Ahlussunnah itu adalah teologi Asy'ariyah, teologi Maturidiyah, begitu juga salaf. Dan ini pun dinyatakan sendiri oleh salah satu ulama daripada aliran Al-Asy'ariyah, yaitu Imam Al-Iji. Begitu juga Al-Imam As-Safarayani Al-Hambali. Beliau katakan, Ahlussunnah wal Jama'ati salasu firaq. Al-Athariyah wa imamuhum Ahmad bin Hanbal, wal Asy'ariyah wa imamuhum Abdul Hasan Al-Asy'ari rahimahullah, wal Maturidiyah wa imamuhum Abu Mansur Al-Maturidi, wa amma firaqud dhalali fa katsiratu jiddan. Jadi ini adalah teks kitab Lawami' Al-Anwar Al-Bahiyah yang dikarang oleh Imam As-Safarayani. Dan yang ketiga, ada juga pandangan mengatakan yang sesuai dengan manhaj Ahli Sunnah itu adalah aliran Wahabi saja. Jadi Wahabi mengatakan bahwasanya yang Ahli Sunnah itu justru hanya Wahabiyah. Asy'ariyah bukan Ahli Sunnah, Maturidiyah bukan Ahli Sunnah. Begitupun golongan-golongan lainnya bukan Ahli Sunnah wal Jamaah. Jadi inilah 3 pandangan tentang mana-mana aliran akidah yang sesuai dengan manhaj Ahli Sunnah. Jadi ada 3. Yang pertama katakan Ahli Sunnah itu hanya Asy'ariyah dan Maturidiyah. Yang kedua katakan Asy'ariyah, Maturidiyah dan Salaf.
Jadi ini pemahamannya luas. Dan yang ketiga, Ahlussunnah itu hanyalah Wahabi. Sekarang, bagi saya sendiri, hakikatnya semua golongan tersebut masuk dalam frame akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Atau secara umumnya diistilahkan sebagai salaf dan khalaf. Jadi, apapun hanya, sepatutnya pertikaian antara sesama Ahlussunnah wal Jamaah sebaiknya dihentikan sebab bukan masanya lagi bergaduh dan bermusuhan. Islam semakin berpecah-pecah akibat sifat saling menjatuhkan antara sesama yang mengaku Islam Sunni, iaitu antara aliran Asy'ariyah, Maturidiyah, Salafiyah, Wahhabiyah dan lain-lain. Dan sebuah ungkapan yang menyejukkan hati dari ucapan Sultan Ulama Imam Izzuddin Abdul Salam yang wafat tahun 660 Hijri, yang bagi pandangan beliau dinukilkan oleh Imam Ibn Taymiyah dalam Majmu' Al-Fatawa. Jadi saya anggap ucapan ini melahirkan suatu kebaikan dan kesatuan umat dan solusi untuk menghentikan sebuah pertikaian golongan serta konflik ulama yang saling melaknat sesama lainnya antara aliran, kelompok dan mazhab. Sehingga beliau merasa perlu, maknanya Ibn Taymiyah merasa perlu menyebarkan pandangan tersebut dan menukilnya di dalam kitab dan karyanya Majmu' Al-Fatawa. Teksnya mengatakan, Ra'aitu fi fatawa al-faqih Abi Muhammad fatwa tawilah fiha asya'un hasanah qad su'ila biha masailu muta'addidah qala fiha wa amma la'nul ulama'i li'aimmatil asy'ariyah faman la'anahum uzira wa 'adatil la'natu 'alaih faman la'ana man laysa ahla lil la'nati waqa'atil la'natu 'alaih wal ulama'u ansaru furu'id din wal asy'ariyatu ansaru usulid din. Bermaksud, terjemah teks ucapan tersebut, saya membaca, maknanya saya Ibn Taymiyah, saya membaca beberapa fatwa daripada Al-Faqih Abu Muhammad. Jadi ucapan ini nama Al-Faqih Abu Muhammad sahaja, dan sebenarnya beliau adalah Imam Izzuddin Abdul Salam. Yang panjang lebar di dalamnya dinyatakan berbagai hal keagamaan dan saya menganggapnya, jadi Ibn Taymiyah ya, saya menganggapnya sebagai jawaban yang tepat dan baik. Seperti mengenai kedudukan dan peranan ulama Asy'ariyah. Manakala sesiapa yang melaknat ulama-ulama Asy'ariyah, maka si pelaknat itu hendaklah dihukum ta'zir dan kembali laknat itu kepada siapa yang melaknat mereka, iaitu Asy'ariyah. Jadi siapa yang melaknat Asy'ariyah, maka laknat itu akan kembali kepada diri mereka. Juga siapa yang melaknat orang yang bukan ahli untuk dilaknat atau yang tidak sepatutnya dilaknat, maka dialah yang perlu dilaknat. Ulama fiqh adalah pejuang kepada cabang agama, iaitu furu' fiqhiyah. Sedangkan ulama-ulama Asy'ariyah adalah pejuang kepada asas agama, iaitu usuluddin. Jadi ini adalah ucapan Imam Izzuddin Abdul Salam yang dinukil oleh Imam Ibn Taymiyah dalam Majmu' Fatawa, dan dianggap bahwasanya ini adalah ucapan yang sepatutnya kita cermati dan dalami supaya kita ini tidak berkonflik antara sesama. Nah, dalam seminar antarabangsa di Samarkand, Uzbekistan, saya ikut juga dijemput sebagai invited speaker pada tanggal 5 bulan 3 2020, dan saya bertemu dengan Guru Mulia Syekh Al-Azhar, beliau sebagai keynote speaker dalam seminar tersebut. Beliau mengatakan dalam seminar, Ahlus Sunnati wal Jama'ati hum wa huwa mazhabus sawadil a'za minal muslimin
ويعني هذا المفهوم في المقام الأول الأشاعرة والماتريدية وأهل الحديث من الأحناف والمالكية والشافعية والحنابلة وأئمة علوم الذوق والسلوك وأهل اللغة والبيان. Jadi Syekh Azhari ini lebih lagi memperluas pemahaman Ahli Sunnah wal Jamaah. Jadi Ahli Sunnah wal Jamaah bagi beliau, sebagaimana yang saya petik tadi dalam teks bahasa Arab, bahwasanya mereka adalah kumpulan yang terbanyak dalam Islam. Maknanya yang banyak pengikutnya, majoriti orang ikut kepada mereka, yang dikenal sebagai istilah As-Sawad Al-A'zam. Dalam pengertian utamanya adalah mereka dari berbagai golongan. Jadi, golongan Ahli Sunnah ini mencakup, disebutkan pertama Asy'ariyah, Maturidiyah, Ahlul Hadis, mazhab fuqaha, Hanafiyah, Malikiyah, Syafi'iyah dan Hanabilah. Dan para ulama tasawuf dan para ulama-ulama bahasa. Jadi, kerana waktu yang sangat singkat, maka cukup sekian dulu apa yang saya bentangkan secara online dalam seminar antarabangsa ini. Dan sebenarnya banyak sekali yang saya sampaikan dan boleh dilihat dalam kertas kerja yang saya tulis sekitar 30 halaman untuk melihat detail apa sebenarnya hakikat Ahli Sunnah wal Jamaah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.